Oh yes, my correct, correct people. The long awaiting video is here. How una dey, my beautiful people? Welcome back again to my YouTube channel. As always, my people, my people, if this video is coming late on your side, I am so, so sorry. Please accept it in good faith. My people, una hear as Davido dey talk am. Say home sweet home. As he arrived his hometown, when he go go reunite with his wife and his beautiful twins, with those great family members surrounded around them. He come dey talk am say, "Home sweet home." Why you no go talk say, "Home sweet home"? Eh? My people, my people. After Davido go don waka, go all the shows, do all the business wey he wan do, coupled with the fact say so many people go dey drop abadabidi comment wey dem like. When he go enter house like this, he get beautiful wife, eh? Wey go keep am busy, wey go make am say, "Abeg, ignore those people. Don't, no, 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 don't worry about them. They are just envy. They are just jealous. Don't listen to them." At least the twins will be around, jumping, "Daddy, daddy, daddy's back, daddy's back." Abeg, you go remember anything say one person talk for social media again? You no go remember that one again. So home sweet home, we agree with you, David. As we can see, the gbedu e dey take place. All thanks to God. As always, my correct, correct people in the building, before I go carry una enter the main gbedu, the main show, gede gede like this, make una no forget say that time when Davido arrive Atlanta, people around come dey tell am say, "Thank God for journey mercy," because Davido was not around. He dey busy, dey run him own business. While men, women, mothers, fathers, brothers and sisters, friends and family, dem dey there with Chioma dey organize. My people, na this kind man, na him baby mamas, dem fans, dem team talk one time when we dey do prayer, say, "Oh, una dey pray for am now because una force am go marry who he no suppose to marry. Now no show, nothing again. Una come dey pray for am." My people, na the same thing, man, na him busy like this. So wey be say busy sef, we no even let am dey fit dey stay for one place up to 2 weeks. And because of his busy schedules, business is too much. At the same time, he still dey focus on his music career. This mouth wey una take talk that bad one, una dey talk. Now una still dey take dey go dey hide for inside una house, dey talk good. Because if no be jealousy wey dey worry una, una for don move forward. But like this, na this birthday, na him carry me come here. In this very particular video, my correct, correct people, they say they no see the children time, children show, children this. Make una come see magician wey they bring come Chioma and Davido twins birthday, wey organize the children parts. At least this one wey una dey watch now, na the time when dem dey sing happy birthday, mother and father and family and friends dey sing happy birthday for the twins. And after this part, una go see where the white guy wey they bring come dey organize. See the children. Your hands and make sure you hold your hands in a very natural position, like this, so nobody knows. I that plastic egg, and you just hide it in your Watching the background, watching the setting, you go know say yes, indeed, na twins na im dey celebrate. Anything wey dem do for this side, na dem want to do for this side. Anything wey dem do, my people, my people. And una know say Davido and Chioma twins, they like Cocomelon well well. Cocomelon must be there now. And una see that Davido song when he sing, say, "I found the power in a brand new day. I found a joy." My people, yes, they say na only who wear shoe, na im know as the shoe be am. Those Chioma and Davido twins came into them as a power, that joy, that strength wey dem no get. Na im dem come renew that strength for them. That joy wey the enemy don collect for them, na im God carry am come back, come give them again, just to feel back that joy wey they lost. It is the Lord's doing and is marvelous in our eyes. Without speaking much, you guys can feel the gbedu. Una dey feel am. Davido cousins surround him and him wife like no other. That family called Adeleke is indeed a great family. A family you will be so proud. Say, "Ah, na that family I come." They are very supportive, very loving, very caring, nothing like envy and jealousy. And not only that, let me talk small concerning our Chichi, who, if you watch Chioma, you no go fit tell me say you no dey feel the joy of Chioma. At least if you're a mother, you go feel the joy of Chioma. And look at Davido. If you're a father, knowing fully well the way wey dem don take rate this guy, una go feel his joy and celebrating with that that you love. E get as e dey be o. Una go see the way wey be say Davido dey sing, e dey dance. Na Chioma e dey look. If Chioma shift sef, Davido go use style go back go look for Chioma. See Chioma happiness, see Chioma joy. Very peaceful couple. Dem no dey compete with nobody. Dem no dey look anybody. If to say Chioma dey in competition with anybody, na this one you go for just think no. You go for see as you go go look for igbudu go dey buy. Chioma na person wey be say she want to do small thing, dem go just enter Dior, any of those expensive brand. Dem go collect wetin dem wan collect, go do wetin dem wan do. And I like this her dance. I like her smile. I like her body language. That shirt wey you dey see wey Chioma wear na Dior. Abeg, enter Dior now. As I dey talk, no go enter Aba Dior. Enter for American Dior. Enter their shop. At least I don enter their shop before. I know wetin I dey talk about. Make you dey hear the list. Make you just touch the list. The list wetin dem dey sell for there. You go know wetin dem go call for you. You go know say that shirt wey Chioma wear dey very simple, classy o, but you go know how much wey e be. If dem give you the money, you don go start up a very big business be that. So my correct correct people, being the best couple wey dem be, friends, husband and wife, you people can see wetin una want make I come dey talk again. Everybody know say Sophia people just dey hate Chioma and Davido because of say dem wish, dem just dey there dey wishy wishy. I wish, I wish. As I wish now, e no come work, e no come happen. Now you say, oh, we go dey drag Chioma, we go dey drag Davido. Dem refuse to move on. If not, by now dem for don leave this couple. Stop to dey talk about them, so that people go still stop to dey talk about their own Sophia. But dem must come and trend with Chioma and Davido. And watching very well, you guys can see that Davido and Chioma dey hear wetin dem dey talk. As e be say dem dey hear wetin dem dey talk, I think na dem get their mouth now. I think na one talk dem dey give una dey talk. Because that our Chi baby style wey she dey dance na talk wetin you want to talk, na you get your mouth. Then look at Davido. If Davido no carry men, his squad enter there, na be say that party e never complete. And as e be like this now, if na you wan do your children birthday party, you go invite your own friends. You go invite children join too. You no go say, oh, because say na small pikin, make you invite only small small children. Why? You go invite adult. Adult go dey do their own. While children go do their own? And na so dem do am. If you see the way wey dem take do am, you see say dem just do the session. Children do their own, and the adult do their own. A whole Davido and Chioma go dey do party, eh? Make all these calibers of people no dey there. Why? My people, my people, me, una dey see Tunde Ednut for there. Una dey see all the men, my people, even the Ubi Franklin, all of them. Davido na man. Ah, make una give flower to those that is due for. To fly private jet, fly all these men, surround everywhere. E no easy. God dey for your side and your wife side. And make una see the way wey the wife dey dance that time. Dem just dey spray in dollars. And as Chioma just dey use one hand, hey, that Chioma hand wey she take dey use the thing dey collect the dollar for up like this, e too fine. Make una see that wig wey she put for head. Very simple, classy, very demure queen. My people, my people, Chioma too fine. And this Chioma cousin say dem no even dey give Chioma one breathing space. E just be like say na dem even dey celebrate the party. They are just all over everywhere, around Davido, around everywhere with Chioma. My people, I no go lie you, I like am like that. If you go marry and they love you, they like you, they accept you. Happy to now. If they no still like you, it's okay. Enjoy your own if they love you, because if people no love you, you no go fit go hold them say by fire by force you must come and love me. You go live your life. You don come the life, you don come the life. Abi no be so, my people? Na so the life just be. Just try to respect yourself and mind your own business. As e dey be, my people, my people. Make una check out Chioma and Davido twins birthday. How classy this birthday look and was. Make una tell me whether e look like anything competition there. There was nothing like competition. Davido na person wey be say e don tell us say e dey like simple, easy going, especially when e dey celebrate party like this. Depending on that occasion wey e dey go, depending on wetin e dey wear go there too. But say wetin e dey mostly dey like na simple t-shirt, jean. But that simple wey e tell you, everything wey dey for your body, if you rate am, na you go come know how you want to pronounce the amount. Then speaking about his wife, his wife right from day one, una never see his wife say e wear one thing, igbudugburu. No, na always simple, easy going, classy. E dey still tell you the amount of wetin Chioma Davido wife wear for body. Na only you one na you go come know how you want to pronounce the money. And not only that, this very birthday wey they celebrate for Atlanta, my people, my people, I just like the simple way wey they take do am. They no carry burger everywhere and disappear and they just still bring the African food. Now, know how Davido like that African food. They always dey talk am, showcasing Africa to the world. Na African food, all these native African dish, na im they use for inside this birthday party wey we dey see so. And you guys can see the joy and the happiness around everybody wey go there. Nobody dey frown face. Everybody just dey happy. Dey eat, dey drink, dine and wine with the king and the prince and their twins. Na the same the king and the prince. So my correct, correct people, even palm wine, e reach there. Palm wine, they carry am reach there. Say, make una eat and merry. Na like this, na dem dey call happiness. Na this, na dem dey call joy. Wetin una want again? Chioma say e no dey copy anybody. She say, "I no go copy nobody. I want to do my thing the way wey e take please me." And doing Davido, this Davido cousin. They sabi they even dey still dey scatter table. I know say so many people no go happy as they just dey see Davido cousin. They don take everywhere. They don overshadow everywhere. See where Davido dey dance. They go dey look for a wife. Even if people dey overshadow him face, e go stretch him hand make una dey look am. Na Chi baby she dey fine. And see where Chi baby dey dance, they dey spray am with dollars. Abeg, onye na-eri ni dollars, Chairman David. I like that African dish. When you go Nigerian party, you go know say you go Nigerian party. No be say you go still dey for America, you go still go Nigerian party because they want to copy oyibo. They go carry one big burger come out for you. Hey, but this kind party, na only you wan go dey tell yourself for your mind say, "Yes, I go my Nigerian party." And Nico is leaving. My people, una know Nico is leaving now. He to say they no celebrate this birthday. Now, people like Nico is leaving. Na him the thing for even go affect pass. Abeg, Chioma and Davido, God go bless una. Una do well, so una later do this party, this big way wey una do am o. Because Nico is leaving. I wonder how she for take sleep for that house. And my beautiful, correct, correct people, this is the way wey Chioma and Davido celebrate their twins birthday. If more video dey circulate, I go circulate and come put am for our table for here. Make una no vex say this video no quick come on our side due to my busy schedule. Thank you, my people, for watching. As I go drop the rest for here, I go say God bless you guys. Thanks for watching. And don't forget to drop happy birthday continuously as we do, no, as we first dey do am before under the comment section. Thanks for watching. Bye, guys. Okay, here's how you do it. You're gonna go, "Oh," just like that. Right. Here, that hand is empty. Okay, here's how you do it. You're gonna go, "Oh," just like that. Right. Here, that hand is empty.